Bankada opozisaun parlamentár lamentavel ho desizaun xefe Estadu ne'ebé fó indultu ba prizioneiru ho kazu krime violasaun seksuál. Liuhusi intervensaun polítika tersa-feira ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun preokupa tebes ho proposta indultu prezidensiál ba kondenadu abuzu seksuál hasoru feto no labarik feto. Deputadu husi bankada Fretilin, Nurima Ribeiro Alkatiri, konsidera Estadu fó priviléjiu liuhusi fó indultu ba kondenadu krime abuzu seksuál hasoru minoridade. Entaun, ezije ita atu fó atensaun imediata no iha asaun firme hodi defende justisa no proteje ita-nia sidadaun sira ne'ebé vulneravel liu. Abuzu seksuál, liuliu kontra labarik sira, nu'udar krime ne'ebé abominavel no viola konfiansa ema nian, destrói ema nia inosénsia no husik fitar sira ne'ebé hela ba moris tomak. Krime sira-ne'e estraga ema nia moris, família no komunidade sira. Ita iha papél no devér atu servisu hodi garante katak justisa sei la sai prejudikada. Indultu ba ema ne'ebé komete atu sira-ne'e sei hamate responsabilizasaun no mós hamihis valór husi terus sobrevivente sira-nian. Sobrevivente husi krime sira-ne'e ne'ebé barak mak labarik merese justisa ne'ebé liu justisa simbólika de'it. Sira merese asaun reál. Bainhira perpetradores husi hahalok atrosidade sira-ne'e hetan indultu, hodi la kumpre sentensa kompleta, hato'o mensajen katak justisa sei fraku no katak terus husi sobrevivente sira la vale no sekundáriu. Se indultu sira-ne'e mak akontese, sei sai nu'udar trauma ba dala ida tan ba sobrevivente sira, no mós nu'udar risku boot atu ema seluk ne'ebé liu husi terus ida-ne'e atu sei la iha brani atu ko'alia tan hodi buka justisa. Nune'e mós deputadu bankada KHUNTO, Luís Roberto, la satisfás ho indultu husi Prezidente Repúblika ba prizioneiru sira ne'ebé komete iha krime seksuál, tanba ida-ne'e hafraku ona sistema justisa iha Timor-Leste. Ita-nia Prezidente Repúblika fó indultu ba ita-nia ema sira ne'ebé komete krime, liuliu ba abuzu seksuál sira. Ha'u fuan triste uitoan, kuandu prezidente ne'e direitu prerogativu prezidente nian, bazeia ba mandatu konstitusionál. Maibé triste uitoan, bainhira kuandu fó indultu ba ema sira ne'ebé maka halo krime abuzu seksuál hasoru kriansa sira. Ida-ne'e mak ita atu hafraku ita-nia justisa iha Timor-Leste. Prezidente presiza halo avaliasaun ninia kida. Koopera hamutuk ho setór justisa, tun ba koopera hamutuk ho sira ne'ebé guarda prizaun sira, hodi haree didi'ak ida ne'ebé maka merese atu hetan indultu. Agora, 500, 600, balun iha Gleno, balun iha Becora ne'ebá, balun sai vítima tanba justisa de'it. Nusá mak bele hetan indultu? Fó fila fali ba ema ne'ebé mak komete krime ne'ebé mak merese atu indultu, hetan fali indultu. Ida-ne'e maka nu'udar deputadu, i nu'udar mós hanesan sidadaun timoroan, triste ba ha'u Prezidente Repúblika nian. Hatán ba lamentasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Aderito Hugo da Costa hateten, nia parte la iha informasaun klaru kona-ba desizaun xefe Estadu ba proposta indultu. Ita iha ne'e tanba la iha informasaun detalle, maibé hakarak hatete de'it katak proposta listajen ba ne'e ho lei ohin ha'u temi ne'e, lei númeru 20/2022 ne'e, listajen ne'e própriu prezidente mak aprezenta. Mezmu hanesan ne'e, opiniaun prezidente nian através de listajen sira ne'ebé ke ba potensialidade atu hetan indultu ka komuta de pena ne'e, husu mós opiniaun governu nian, maibé hanesan lei hatete, kualkér opiniaun pozisaun governu nian la veikula desizaun Prezidente Repúblika nian. Portantu, ne'e kompeténsia própriu Prezidente Repúblika nian de akordu ho lei númeru 20/2023 ninian ne'ebé ke em vigor. Nia rekoñese lista prizioneiru sira-ne'e atu hetan indultu ne'e mai husi governu, maibé la vinkula xefe Estadu nia desizaun. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.